aso mwaka ntowate chinteki isato gitwebe. Number 1 ntowate intake ya January bona igegenderete. Ntowate intake ya May yomotinyo gatano. Na ntowate intake ya September omotinyo kianda. Igo chikobe isato aso mwaka. Bono intake ya January bina bona igenderete. Abana mbagenderete gocha bachira abange sana. Because sengencho baigure chinkuma chiagitwebe bachira so bonge kabisa nende eskuru eline bangete nje bangete mono sana ko receive abana abange sengencho omwana gachire gari yani ntotacha getembe gaiga nabo gosangia omwana akomake eskuru otebe njire eskuru erengia why eskuru erengia asengencho ya approach ko reception eli omwana akonyora no muibori na ogwa associate koli bagwa associate n'abarimu bono saa ibi natugukwana iga abana mbagendete goche sukuru nende ngotebia omwibori orega ari ng'a anye korega abu kobwata omwana okorera amatemu otagete gokora bobundi bonde bwensi na bagocha January intake batarasieka sengencho time frame nero omwana tacha kanyorire na abande basomire ache kogwa amatemu okogani goito nkolinga mwana onde bwensi ogochaga ari gitwebe ta nyara kogumatemu anyare goeta amatemu igo bono ntogenderete koira abana abaibori tiga bareta abana January eye norio migegete mono na bakoreta omwana omotinyo gatano kulingana bina bara negotiate no mwana baigwane alafu karanyorupi bado September nekorete ki nero no mwaka onde noro matu mwana naro gotakotimoka mwana naranda kororire ng'a tari kwenyara okagenga kosoma gari naro nere very expensive lakini very expensive ya yungo kwanera tole. All right. Igo bona abana bali batete goche skuru gokora chikosi chichonsi pe electrical, plumbing, water technology, fashion and design, building, social work na mangana secretario na babago chagali gitwebe elinde banyale konyora chikosi echo. Bagotebe ng'a mapema mbuya tobasa konyoru ayenchu gitwebe nchirende yonsiore gitwebe na bego gwa accommodate.